Doğayı dostça seven, dostlara ihtiyacı var. Doğaya dostça davranalım. Mylėkime ir saugokime gamtą, juk tai mūsų namai. Doğa bekçi ile değil, sevgi ile korunur. Kiekvienas iš jų tampa lyderiu, aplinkai draugišku didvyriu. Doğayı korumak istiyorsan ilk adımı sen at. Laimingoje žemėje žaidžia laimingi vaikai. Saugo gamtą, išsaugosi ateitį. Gamta visų namai. Mylėkime gamtą ir ji mylės mus. Haydi durma. Sen de el uzat doğaya. Tvari gamta laimingas vaikas. Yeryüzü bize atalarımızdan miras kalmadı. Biz onu çocuklarımızdan ödünç aldık. Doğal hayatı koru, gelecek için bir adım at. Yeşili kaybedersen renklerin anlamı kalmaz. Sahip çık çevreye, umut ol geleceğe. Doğanı tanırsan geleceğini de tanırsın. Gamta tai ne tik mūsų praeitis, bet ir ateitis. Kiekvienas medžio lapas, kiekviena upės banga priklauso ne tik mums, bet ir tiems, kurie dar tik ateis. Saugokime ją su pagarba ir meile.